Iti sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. លោកម្ចាស់ចែកឋាន សូមជូនមគ្គផលកុសលកម្មការ សូមសុខសេកសាន្តដល់ឋានផុតទុក្ខ តាមតែងជាកុសលកម្ម kattabbaṃ kariyaṃ ca manasā saṅghasse sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhikkhū kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ ye ca tathāgate anantajīvī bhutvā niveseyuṃ sabbe lokamaye sattā sukhā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu. Sādhu. Ca manasā saṅghasse sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suhitaṃ santaṃ puññaphalaṃ mayhaṃ ye ca tathāgate anantajīvī sabbe lokamaye sattā jīvantā sukhā sabbe labhantu mama cetasā. Sādhu anumodāmi.